Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Salmo Kapitulo 13, versikulo 5. Agtalekak iti di agbalbaliw nga ayat mo. Agragsakak, gapo ta isalakan nak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kamaudyanan na, nagpas ngay kamatlaan yan, Lorraine. Lalaki ti anak mo. Nakaturog. Uwan nga rod, Carol. Agyaman ak tada ka nang bantay kanyak dito ospital. Wan tawan mo ti sabali amang bantay kan ka dito eh. Gaputa pinanawan nakakit nga rod ti amat impas ngay mo. Di mon ipalagip kanyak dayjay nga awanan bain. Gaputa jak kayat amang ngag ti maipapankan ko ana. Parikot ko, no kasano kami itan iti anak ko. Saan dakmat amatulungan dananang kantatang. Gapot agad adal kat nga rod ti buridak akabsat ko. Kat, agtrabaho ka apaman ama kapapigsa ka. Itikas na, adda igatang mo kadagiti masapsapul yung agina. Day talaang ti solusyon iti parikot mo, Lorraine. Adto iti abasto tayo para itaalawas, nanang, tatang. Kompleto amin ang dagita. Saan laday ta? Gimatangak matan iti agasyo para iti maintenansyo. Agyaman kami unay, Carol, anak ko. Ay, kunak no saan mo anabasa ti text ko kan ka. Gaputa saan ka mat nag-reply itay. Makumikom ti anak tamang bambantay iti gayem na ospital. Ay, kumusta ngayon? Nakapas ngayon ni Lorraine na gayem mo anak ka. Wan tatang, nasaya at mati ka sa saad na. Lalaki ti impas ngayon ni Lorraine. Isu na laang, taparikot na no sa dino ti pangalaan na kadagiti masapsapol da nga agina. Gaputa pinanawan kat nga rod ti lalaki anak kasikukan kwa na. Simot ti gayem mo. Alakot andi nga yung latak ko matigayim mo. Tulungam aginggat ka ba ulam. Gaputa kasta ti kababalin tinapudno agayam. Ay, aday ta. Ay, nakadalusak matlaang gandi ti arubayan. Ay, bakit ka talagan. Nalaka ka mabambanog. Naimbag nagsapayo, nanalokring. Naimbag langan ta nakita kayo dito arubayan nyo. Si kamot gayam Lorraine balasang ko. Umay ka, inta ija unag. Ay, kadwa mo't day ta anak mo. Wana na. Awan ngamin ti sabali ang mga iwan kan kwa na. Iso nga intugot kon ada ka din ni Carol? Adda, madama ti panagdalos na di ta salas. Mala, umunag kabalasang ko. Tapno makapagsarita kayo kan ni Carol. Nya, agabrod ka ko nam, Lorraine? Well, Carol, rinekrut nak namin ti may sa akadalak iti high school. Mayat ti trabaho ijay. Gandakal ti sweldo. Kat, kasano nga rudan ti anak mo? Ibatim ka dagiti dadakkel mo? Wen ko ma. Ngam kunadamot asaan da ka no amaaywanan. Gaputa makumikom da iti panagtalon. Carol, mabalin ka di asikapay laang ti pangitalkak iti anak ko. Anya? Ngam, Lorraine. Sige mo amok ngamin adi mo baybayan ni baby. Gaputain bilang mumatan kaspudpud no nga anak. Kan amok anasayato ti kasasaad na iti poder mo. Ay, anyap ingay. Sige Ay na, agyaman ako na Carol. Talaga nasaya at kaagayam. Di kagdanag. Binulan to amang ipauitak iti allowance yu kan ni baby. Ay na, talaga nakayayo to'y anak ni Lorraine. Bakit? Kita ma. Dakilan ti nagbaliwan ti langana. Sipod adda iti pudir ni Carol. Naglumag. Wan nga rod lakay.
Ay na, malagip ko lakat nga rod ni Carol idi maladaga. Alis to ang mapunas ti bannog ta ide. No kas di ang makikita ta ti anak ta. Ay, putno day ta, bakit? Naimpaglangay, taimbate dito ni Loren ti anak na. Itikas ta, ada aywanan ta. Ta saan tamatay na makapagtrabaho. Ibilang tamatan kas apo ni baby. Apay ngay nanang, saan matan nga agpawit ni Lorraine iti kwarta para iti anak na? Saan matan ang makontak ti messenger na? Ang mga numakumikom iti trabaho na, iso asaan mo ang makontak. Imposible day tananang. Manun alawas asaan ang makontak ni Lorraine. Apay, busy lang una yan ay iti trabaho na iti abroad. Urayam langan nga umawag. Sikapay lang ti gumatang iti kasapulan ni baby. Kasigurado amang ipaw ito matlaang ni Lorraine. Mama, umadanin ti pa nagturpos ko iti kolehiyo. Apaman ang makapasak iti board exam. May saak ton nga inhinyero. Ay na, nagsaya atin adamag day ta anak ko. Itapay lang, kablaawan kan iti panagturpos mo. Dahito iti bunga ti sakripisyo yo para kanyak, mama. Uray no sandak apudpud nung anak. Pinagadaldaklat ta. Inaramid yu latta, ti responsibilidad yo kas inak. Gaputa day ta ti maiparbang anak ko. Gayam ko ni Lorraine nga inam. Iso nga imbilang kamutan kas pudpud no nga anak. Mama, agsublinto pa nga tatipudpud no nga inak. Uray no kas jay ti naramid na. Kaya't ko lata makita ken mamam mo. Agtalag ka lang iti Diyos anak ko. Anya ti amom. Amang ano iti may isang aldaw, agpakitan tumatlaang kadatayo ni Lorraine. Agasam man. Alis to ti panagbaknang mo, Kevin. Nakapatakdar ka na iti bukod mo abalay. Si Kamat Jed. Ad-ad dapay kid di napakbak ng kaangam iti siyak. Gapot ad-adaw dagiti proyektom. Uy, saan mata? Ay, gayam. Maawis ka iti panagkalay sa amin iti nobyak, ha? Kaano ngay? Inton umay abulan. Umay kanto, ha? Maawis mo't ni mamam iti daytangal daw. Nukas na, agkalay santigayom mo, Kevin. Mama, kahit maawis kayo mat. Ay na, imbag pa'y tigayom mo tagkalaysan. Sika ngay anak ko, ada ka di matan nobyam. Anya? Awan pa'y nobyak, mama. Kan may sa, awan pa'y planok ang mga asawa. Lumakay ka na anak ko. Rumbang ko mga damot na nobyam. Mama, aging gaajak makita ti pudpud no nga inak. Sa anak ang makinobnobya. Ti kayat ko, nagkalay saak, kadwa kayong tuadwa, kan ni Mama Lorraine. Nagdakkel abalay, tinaipundar ni Kevin para kada tayo, Carol, anak ko. Saan laday ta? Nagpintas pa, itidisinyo na. Wan nga rod nanang. Ay na, pagyamanak launay. Gaputa na padakkel ko anasaya at ni Kevin. Nga uray saan asyak ti pudpud no nga inana. Naapay mo't nga may, nasaan na nagparparang ni Lorraine. Ay, anya nga tangagpay, so tinapasamak kwa na ijay abroad. Day tati ditay ang muna nang. Ngamsapay lang kuma, ta iti may sangal daw. Mapanunot ng tumatlaang ti agpakita kada tayo. Iti kasta, makadin na namutan ti anak na. Babin, Kevin, apok. Hanggang di ka pala maturog. Diyak pa'y lang amin makaturog, lolo. Iswa dito yak pa'y labiranda ngagpangin. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pa'y laeng. Sa anak pa ya makaturog.
Lolo, nagsaya at kuman. No adda dito iti pudpudno nga inak. Iti kasta, naragragsak ti pamilya tayo. Nasaya at ngagpaiso ti biyag ko. Adda anak iti natalgad at trabaho. Napintas pa iti balay tayo. Hanggang kurang lata, lolo. Kaya't ko ang makita, ti pudpudno nga inak. Kas iti kadayon nga ibagbagakan ka ni mamam. Agkararag ka iti Diyos. Tama ngaan, no iti may sangal daw. Ket makitam tumot lang ti pudpudno nga inam. Ket no mapasamak da ita. Siguradaw na ananay ton ti ragsak mao, apaw. Nanang, tatang, ita ti schedule ti regular check-up yu iti doktor saan aya? Well, nanakaw. Agrobwat kami pailang kaninanang mo. Kalpasan na, agpaitulod kami ni ti driver. Lolo, lola, kuyugan kayo na mapan iti doktoryo. Total, awan trabaho kita. Sigurado ka katay, apag. Wun lola, isong agrobwat kayo. Iti kasta, saan tayo amala daw iti papanan tayo. Uray siya, sumuro takmatan kada kayo. Dito yak paila ang Ruarte Hospital. Urayak lang dito'y tananang kantatang. Nilangan Kevin ti manguray kada kwada ija unag. Itay pa'y amadlaw ko akit kitaan nak ti babae. Iti saan unay nga adayo dito ayan ko. Apay nga ta. Umasidagan dito ayan ko. Carol, Lorraine? Si kakadinday ta? wen, siyak daytoy. Ti anak ko. Kaduam ka di, ti anak ko. Juan, kadwak ni Kevin. Ay, kamaudyanan na. Makita na kamutlaangan. Ungayam, aping adda ka dito ospital. Anya aramidam dito eh. Imayak nagpa-check up. Tamaul ulawak. Kat apag iso, nakita ka, Carol. Kasta ka di. Kevin, anak ko. Pakawanan ako mano italaang anak pakita kada kayo. Pakawanan nak, no dimakal ka nga awanak, itidanam. Mama, agyaman ak una iti Diyos. Gaputa tinungpal nan tinabayagan akid kidawakan ko ana. Makita, kan makaden na kayo. Kunaklakit din no saan kayo makita pa'y. Ikarik, anak ko, saan akon nga umadayo pa'y. Sulnitak dagiti nagkurangakan ka, kas inam. Itatanag subli kayo. Naragsak akon, mama. Awanan ti sa pulak pa'y. Tikid di aramiden tayo ita. Kat gundawayan tayo dagiti kanito. Asaan tayo ang nagkakadwa, mama. Lorraine, anya ka di at talaga tinapasamak iti panagabroad mo. Taapay ang nabayag asaan ka nagpakita kada kami. Atidog asalaysayan, Carol. Hanggang dumngag ka, taistorya ak ti amin. At dalalaki anam amok ija abroad. Nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Aging ga nagdaton kanyak. Kalpasan ti kontrata mi. Nagdesisyon kami nga agawid dito Pilipinas. Kat nagdan na kami kas agasawa. Apay nga rod adi mo sinublian ti anak mo. Among ka di akanayon nakasapsapulan ni Kevin. Kanayon na adamdamagan. No agsubli ka pa'y, tapno agkita kayo. Kinapudno na. Kayat ko idi nga alaan ni Kevin kan ka.
Isu na laeng, ta saan akayat ti kadandanak. Gapo, tadi na maaklon nga anak ni Kevin. Ay, agbababawi ak anak idan na iti dayjay a lalaki. Gapo, ta saan kumanlaan na aywanan ni Kevin. Saanan aday tati panunutam. Tinapatag ita. Kadenden namon ti anak mo. Daragsak apa nagkasangay mo, Kevin, anak ko. Agyaman nak, Mama Lorraine. Kamaudyanan na. Nakadwa kayo matlaangan. Iti panagkasangay ko. Oh, adto'y tisagot ko kan ka. Kita iti kasta, maamuam na anya tilinaon na. Ha? Kwintas? Wen, anak ko. Nabayagan a ginatang ko dayta, para kan ka. Kat ingkarik nga apaman nga agkita ta. Yawat ko daytoy kan ka. Agyaman nak iti daytoy asagot yo, Mama. Kat agyaman nak mo't iti Diyos. Tadi nang ngagnadag iti kararag ko. Asapay kuma, tamakadwa kayo. Isu ano anyaman dag iti mapasamak iti biyag tayo. Ikamang tayo, iti apo. Ado dagiti panubok a sumangbay kada tayo. Agtalag tayo lata iti apo. Kat dumtang tulat ti aldaw a malasatan tayo day ta panubok. Babaan iti tulong kan panarabay ti apo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang terapay, na imbag nga oras kada kayo amin.